ido. Amo lang paligong ido. Simple lang. Wala tamo sang etc. Daw isda lang. Opo. Opo. Ang egg. Okay. Amo lang ni kamo magpaligo ido. Gina mag-alaga ka mo ido. Paliguan nyo. Do parehas man lang na sa tao. Hindi, hamot na siya karon, hamot. Hamot si guard, hamot. Oh. Okay. Yan. Tugnaw guard, tugnaw. Tugnaw wala. Il. Digo. Tuwit masahe. Ang ilok. Kitik. Oh, kinaitik ko na si guard niya. Ito eh. Amuning yang ako no. Nan. Para hindi papaho. Nan. Wala si guard na udlok si mo? Wala eh. Isa mura mo na udlok. Kay kapag bulig, ko dami si guard. Okay. Ilagaan ko dami si guard pagkaon pa. Ginatagaan mo si guard pagkaon? Ate, mayo kay ginatagaan mo si guard pagkaon. Okay. Magutom. Magutom. Sadaan ko na. Oo, gutom gid eh. Oh. Bye lo. Oo, dahil lang. Baliskad. Lechon baboy. Lechon baboy si guard pa. Oo. Lechon baboy. Lechon dog. Kaya paulong si guard pa Oo. kamot. Para kung may ido sila, hindi Magwan baby. magwang bibi ah. Wala na bata kao. Para paligaw man nila mo ning ido. Nan. Wala siya kabulong mo tamot. Uy, para mot ido. Bisa patulugin mo puta mo. Pwede. Ops. Okay na? Sa si kuya Okay na? guard. Okay na, tama na.